Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw March ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 2 leh 3. Ngaˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui hkanˍ g'a ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a jaˇ lawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ shiˍ nyiˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve, teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, connection. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ. Peuˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi communication, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ daꞈ jaˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve hk'e le, awˬ chawˇ chawˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw, haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a jaˇ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ga daꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ g'aˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui hkanˍ g'aˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hui tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve, chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi laˇ chehˇ ve tehꞈ g'a te hkanˍ yuˬ ve, chi pa taw oˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve peu-eˬ g'aˇ tuˬ coˇ caˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Lawˇ nyi ve, caˇ nyi laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh, leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve, awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ ca nyi kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi, yawˇ mawˇ jeˬ shawˇ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ suh ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ leh hk'aˬ ma shawˇ ve le. Hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ hk'a biˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve lawˇ nyi ve ponˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, mehˍ tuˬ mehˉ tuˬ hk'a mehˍ te laˇ ve maˇ heˆ. Chiˉ ma ma k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇbaˆ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ, shaˉ yaˇ cawˬ chehˇ ve, g'a loꞈ cawˬ chehˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ ve pa taw, maˇ hk'aˇ ve yoˬ. A shonˇ maˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a g'a te leh hkanˍ yuˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha lawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a te yuˬ tiꞈ ve pa taw hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le, chi ve a poˍ a k'oˆ kaꞈ, biˇ ve awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ g'aˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh dawˇ law a ve cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ law ve teˇ ceuˬ chaw leuˉ leh yeunˇ hkanˍ tuˬ hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law a ve teˇ maˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw kuiˬ nyi naˍ paˆ shu ehˍ kanˉ te chehˇ ve le. G'aˇ hpfuhˇ teˇ maˬ g'a gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chuiˬ daꞈ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh te chuiˬ daꞈ chehˇ ve, shu shiˍ hpehˇ ve yawˇ pfuhˇ yawˇ suh la yoˬ. Hk'e kaꞈ yawˇ a shonˇ maˇ piˇ sheˍ, yawˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chaw chi teˇ g'aˇ ve chuiˬ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'aˇ k'o, shawˍ ve awˬ yanˇ peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hkanˍ g'aˇ k'o, nawˬ hpu g'a tuˬ ve k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ hpfuhˇ loˍ jaˇ ve, yawˇ ve yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ taˆ ve g'a hpeꞈ g'a shawˆ tuˬ ve hpu piˇ tuˬ loˍ jaˇ, hpu ca maˇ g'a, chi kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a, chi teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve, chaw lonˉ chi teˇ g'aˇ chuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 5 miˬniꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ g'aˇ leh ponˬ e k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve pa taw yawˇ hkanˍ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma taw hk'e taw taw hkeuꞈ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ chehˇ ve le. Yawˇ ve yaˇ naˬ gu tuˬ ve na e tuˬ bon loˍ ve, hpu oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ ve, hk'aˬ ma chuˬ hpehˇ kaꞈ hk'aˬ ma chuˬ hpfuhˇ kaꞈ tu la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hpu oˇ ve g'a laˇ k'o, yawˇ ve yaˇ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a k'o na e la tuˬ tehꞈ dawˇ law ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ naˆ chi hk'e ceh ceh dawˇ law kuiˬ cawˬ a k'o hkanˍ g'a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh hkanˍ g'a tuˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, bon kawˇ Saˍteˍhpanˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ hpehˇ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo, baˬ haˉ pui baˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ dawˇ law a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ g'a chehˇ ve, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law a ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo dawˇ law a ve teˇ maˬ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hkanˍ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Dawˇ law a ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, hkeuꞈ ve haꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve pa taw, nawˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ, nawˬ hui kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi hkanˍ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ hkanˍ g'aˇ taˍ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hkanˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh hkanˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, Yeˍsuˆ nehˉ shu hk'aiˉ ve, ngaˬ hui a shu hk'aiˉ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ shu ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a hkanˍ ve chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ca cuˇ a ve, oˇ ve htaꞈ ca k'uˉ ngawˇ a ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ a ve tiˉ k'o, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ maˇ gaˬ shiˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ. Paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, caˇ bvuhˇ ve, meuꞈ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ca cuˇ a ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ biˇ jaˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve, chi hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve chi ve hkanˍ g'aˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ shawˍ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh hkanˍ yuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve huˉ yeˬ g'a ve awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh hkanˍ g'aˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha geh ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve pa taw, chi miˬguiˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh chi miˬguiˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ la ve hk'a shuˍ, teˇ haˉ maˬ g'a gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh, shawˉ naꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve yonˍ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˆ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veu tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve haˍ ve g'a hpuˇ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Shaˉ naˇ maˇ taˆ-o ve kaꞈ, teˇ nyi ma toˆ ve yiˬ ve k'ai ve le ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu g'a faˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ, haˍ yawˇ haˍ maˬ haˍ shehˇ haˍ jaˇ, chaw hkawˇ maˇ na, a shu yawˇ a loˍ tiˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hk'aw yawˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve dawˇ haˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ k'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ teˇ geh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh yehˬ k'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le mvuhˇ naw ma htaꞈ dawˇ law leh hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co paw gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve htawˇ, chi a lehˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ leuˉ yuˬ laˇ leh, nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ bon ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ bon kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ bon ceh tiˉ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ bon kaꞈ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˬ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˬ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehˇ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ hk'e, chi a lehˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ cawˬ ve hk'e te leh, puiˉ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'aw te tuˬ yoˬ, te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'oˆ ceh piˇ chi a lehˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'oˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Nawˬ k'oˆ ceh piˇ chi a lehˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw, nawˬ k'oˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ, hpehꞈ tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te leh, ngaˬ aꞈ kehˉ te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw, shu aꞈ kehˉ te ve chaw, Jawˇmawˇ-oˬ,